1910 Radomiak Radom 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 1910 Radomiak Radom. Szybsze serca bicie, to kolejny mecz. Stadion, adrenalina, to prosta rzecz. W tym kierunku obrani, klubowi oddani. Radomiak Radom, na pewno dobrze znani. Te barwy, ten klub, to miasto i tradycja. Śpiewy w górze ręce, to nie żadna fikcja. Grupa Militare, Diverde 04. Race, balony, ultras bez bariery. Nieważne czy w klatce, czy na stadionie. Zielono-białe barwy, których zawsze bronię. My walecznych warchołów synowie, nie zdepcze nas życie.